Здесь не поют песни и не ставят постановки, так же, как и нет зрителей. 30 лет со дня образования республики жители Экажева отмечают по-своему, восхваляя Всевышнего и за праздничным столом. На площадке рядом с центральной мечетью селения своя атмосфера. Старцы с седыми бородами читают салаваты пророку, а молодёжь поспешно готовит палатки и столы. Ер ший мел дола хӀама са сай низ кхоачаш болча хӀама дац, укх юрта бахаш болча дикка кегийча наха новкъостал даь, дулхаца долаш дола хӀама, фрукташца долаш дола хӀама, цу мел долча хӀамашца новкъостал даь, моттиг хьавӀашагӀъелла, вай 30 шу дужаш республика хьакхоллар, Даьла ший да хӀа. Царна баркал ала ловра со. Веза хинна волча Дала ер сагӀа бахьан долаш, укх мехка тахан доаккхаш латташ дола сагӀаш бахьан долаш, Веза хинна волча АллахӀа вай барт цхьа болба. Ер вай республика Дала даькъала йойла. Хоза хӀама да ер, бакъдар аьлча, дика хӀама да ер, наха барт хьабеш, наха объединять деш хӀама да ер. Даьла къахетама барт ба укх юрта. Укх мехка барт ба Даьла къахетама. Дала мукъалехь кхы а чӀоагӀа барт хургба вай. Вайна эшаш Дала Ӏакъала хӀама дац, вайна хьадергда мел долаш дола хӀама хьадеш латташ да. Школа яр, садик яр, амбулатори яр, наькъаш дар, свет яр, газ яр, хий дар, масса долаш дола хӀама хьадеш латташ да вайна. Духхьал барт мара хӀама ца эшаш, Дала барт цхьа болба, Веза хинна волча Дала. Эти старцы пережили депортацию в Казахстан и Среднюю Азию. Они повидали многое на своём жизненном пути и отлично помнят, чего стоило возрождение ингушской государственности. Некоторые не могут сдержать эмоций. Укх кегийча нахага шуга могаш долаш, ираз долаш, уйла еш, дӀабахара истори, хургйола истори ладувгӀаш, барт болаш, вӀаший вас йоацаш хилар дезар сона. ТӀаккха вай республика хьачӀоагӀъенна дӀаоттаргьяр. Ер 30 шу вай Ӏаьдал оттаяь, правительство оттаяь, вай мохк баь, моттиг яь, вай мехка, дий хьона, болх болаш, хьакимаш болаш, вай болх дӀа а бахьа, ер болх хьабешта, Дала йоал йойла, боккъал боккха болх ба ер. Укхунах, дий хьона, хам баа беза. Укхунах шуга къоабал сагӀа ала а деза. ВӀашагӀбовлар боккха болх ба. ХӀанз тахан вай лаьтта, укх мехка вай леладеш дола хӀама кхы Дала толха ма долда вай, Дала дикача хӀаман тӀа леладолда вай. Сегодня Ингушетия — самый молодой и малый по площади регион в составе большой страны. У наших предков была возможность остаться в Казахстане и воссоздать свою автономию там, но все грезили о родной земле и только здесь были согласны снова обрести независимость, что и показал референдум 91-го года, когда всем народом проголосовали за образование республики в составе России. Дукха хьежаб боккхий нах, дукха беза бийлхаб, дукха сагот даьд. Ер моттиг хьахулар, ер хьахулдалар дӀахо моттиг хьавӀашагӀйоалаяр яхаш. ЧӀоагӀа пайдане да, чӀоагӀа пайдане да. Мохк хилар, хьахилар, вай мохк хьахинна, вай барт цхьа болаш, вай дахе, вай хӀама лакхлургда, дикагӀа хургда, тӀехье даькъала йолаш хургда, беркате хургда. Эггара дикагӀа вай барт болаш дахар да, барт боацаш лоахан дехар да деррига а. Дала иштта барт болаш, ер кегий нах дика хьалкхувш, Дала дӀагӀо пурам лолда вайна. Ер мохк хьакхоллар вайна чӀоагӀа доккха хӀама да, вай Чечено-Ингушский республика яхаш даьхад. ТӀаккха нахаца юкъе долаш даьхад вай. ТӀаккха хӀанз вай нахаца бу даьннад вай. Ши воша цхьана бахаш хила цхьаъ бу ма валар, иштта мо хоза вай хӀанз ГӀалгӀай республика яхаш цӀи йолаш, хоза дахар сона хеташ чӀоагӀа доза да, чӀоагӀа дика да. Сона дика хет, иштта наха дика хет, дика хет аьле оал. Иштта дика болх ба-кх вайна хьабаьнна. Дика, вай хьакимаш вай хилар, республика вай хилар, масса дола хӀама вай хилар чӀоагӀа дика да-кх. Наши предки смогли добиться создания ингушской государственности, а наша задача потомков — сохранить и приумножить достижения нашей республики. Муслим Ганиев, Адам Далаков, Новости 24.